Сәлеметсіз бе, құрметті көрермендер. Лайк басып, подписаться басуды қатты сұраймын. Я iPhone 11-ді енді Apple компаниясы шығармайды. Өкінішті себебі iPhone 11 білесіздер, әлем бойынша ең танымал телефонның бірі. iPhone 11 әлі күнге дейін сатылымда ғой, мысалы. Былай қарасаң, ал басқа модельдер уже продажадан алынып қалған, не қызық е. Осы iPhone 11 әлі сатылымда е. Даже туысқан осы iPhone 11 алғысы келеді әлі. Әлі көбісі iPhone 11 іздейді, қызық е. Не деген құдіретті сондай модель. Е, 12, нелер 13 дегендер атақты емес, осы 11 әлі күнге дейін, 15 шықса да әлі күнге дейін 15, 11-ді іздейді е. Біліп жүрегіңе жазылып, осы видеоға лайк басуды қатты сұраймын. Сізде қандай модель телефон? Комментарий жазып кетіңіздер. iPhone. iPhone болса 11 ма? 11 несімен жақсы? Неге болды сонша танымал? Соны жазып кетсеңіздер. Неге мысалы iPhone 13 атақты емес? Неге iPhone басқа 12 деген сияқтылар атақты емес? Соны жазып кетіңіздер комментарияға. Біліп жүрегіңе жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.